Siapa yang tidak tahu ya, siapa yang tidak tahu bahwa tanaman ini mempunyai banyak fungsi, yaitu untuk mengobati bengek ya, bengek. Bengek itu batuk, batuk yang menahun, batuk yang menahun ya. Tanaman ini sesungguhnya banyak tumbuh kalau di Indonesia, banyak tumbuh, mudah didapat ya. Tapi belum banyak yang tahu ini fungsinya atau manfaatnya daun ubi jalar ini. Untuk mengobati asma, paru-paru yang sudah kronis sampai berdarah, ini bisa mengunyahnya langsung ya, langsung dikunyah, tapi yang masih pucuknya, ya, yang pucuknya dikunyah lalu dimakan. Minum selama 15 hari atau makan selama 15 hari ya. Rasakan khasiatnya. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa share ya video ini, barangkali teman kita atau saudara kita yang membutuhkan.